Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó everybody? Acá gorí de fottí zon bála asó. Alhamdulillah, añí gom así. Toi aijja saiyum de añára lesson 10, 10 lombor sobok. The three seasons. The three seasons mani tinnó mousum eriya. Añárar Bormar mazé mousum hoó asé, tinnó asé de na? Cítkal, goromhal, bairá folla, oi tin mousum asé no? Tolla hoódde the three seasons, tin mousum. Bazu decór mazé cúdu ek mousum asé, ar bazu decór mazé hoyek mousum asé. Añárar Bormar mazé asé de tin mousum. Baricáhal, cíthal, goromhal. The three season, mousum, tinnó mousum eriya. Read mani foró. The weather. Weather mani mousum ódde, hálot ore hoó de. Mousumor hálot. Asé, aijja weather or obosta kiyán no hoó maincé. Tóile weather mani mousumor hálot eriya. It is hot today. Gorom aziya. It is warm today. Gorom mikkáma aziya. Hot hoóde bicí gorom, warm hoóde gorom mikkáma eggúa hoó, ibáre hoóde bicí gorom no, mani cít no, gorom mikkáma ar ibáre hoóde. Tóile it is hot today mani gorom aziya. It is warm today. Gorom mikká aijja, aijja gorom mikká no hoó ibáre hoóde. It is cold today. Sórot aziya. It is cold today. Aziya sórot mikká. Tóu buzí faijjó né? Tóile it is dry today. DRY, dry mani óilde fúana. Tóile it is dry today. Aziya fúana. Hoçé giyé, it is not raining. Zor no der. It is or maana no goijjum añára ya. Tóile it is not raining. Zor no der. Rain hoóde zor. Tóile raining, zor diyat táke onir ene. It is not raining. Zor no der. It is wet today. Wet mani óilde biza. It is wet today. Aziya biza. It is raining. Zor der. Yá ekkán aiyóre hotá hoódde ya. What is the weather like today? What is the weather like today? Tóile the weather like, the weather what is like today eriya. The weather mousum, what is like today. Kiyór dhoil aziya. Today foródde, today mani aziya. Tóile what is the weather like today? Aziyar mousum hondilla? What was the weather like yesterday? Gota haliyar mousum hondilla accíl? Mane aziyar mousum hondilla, gota haliyar mousum hondilla. Tóile ehón de mousum banai diyé ya. Tóile añárattú ekkán kiyal gora foribó de, añárar ziyán mazé así, yían mazé zodi zor der de óile rain loi diya foribó, wet loi diya foribó. Zodi thánda mikká ódde óile asé ki diya foribó? Cold loi diya foribó, gorom mikká ódde óile warm loi diya foribó. Buijjó niya? Tóile añárar eçé tuáñra zor no der aziya, aññí diyum de, today it is warm and dry. Aññí zeilla zeilla lekí leí di faribá ya. Today aziya. It is, intu ibá loibá. Warm loibá, cold no loibá. Warm, gorom mikká, and dry, ar fúana. Ar eggúa loibá. Today it is cold and dry. Aziya thánda mikká ma. Buijjó niya? Tóile cold ibá asé, no loile asé, today it is hot and dry buli faribá. Tóile aziya gorom mikká ar fúana ar iya. Ala yesterday lowa foribó, yesterday loi mottor it is loi no faijjum, it was lowa foribó. Kiyá guzori giyé de zobanar hotá hotá lowa. Tóile yesterday gota haliya, it was accíl, cold thánda, and wet ar biza. Ar eggúa banaibá. Yesterday it was cold and wet eriya. Accíl gota haliya thánda ar biza. Tóu buzí faijjó niya? It is raining today. Aziya zor der né? Eçé tuáñrar ekkán de asé hotá hoódde kitab olaye. It is raining today. Aziya zor der né hoi sual goijjé ya. Which answer is true? Tuáñra ziyán mazé asó, yían mazé hon answer gán sóiyi? Zodi zor dedde óile, yes, it is, it is wet today. Yián lekíba uoror yián. Zodi zor no dedde óile, no, it is not raining today, it is dry. Yián lekíba hoódde. Tóile ere hoódde ki hoódde? Which answer is true? Hon answer gán sóiyi? Tóile zettór mazé añárar ere zor no der, añára honnán diyum? No, it is not raining today. Aziya zor no der, it is dry. Fúana. Zará ere bidiyó yián zeéñtte foribá, eéñtte zor dedde óile uoror yián lekíba diriya. Tóile yes, it is mani ói aziya zor der hoór diriya. It is wet today, aziya biza. No, it is not raining today. No, aziya zor no der, it is dry. Fúana. Tóile zará yián mazé zor dibo, sobok goríba diya, uoror yián lekí diba. No, zor no dile óttu lamar yián lekí diba diriya. Ere sual goijjé de, is it raining today? Aziya zor der né hoór diriya. Tói acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.